Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Ogostor 17 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Solman. 2017ot jenosaidor cíkar boniyóre wotón sári Bangladecót ai toitta sáhara loi táikke dé Rohingya híinoré dubara Bormár mazé wafes loibállai Bangladec edde Bormár dormiyanor mazé hotábatrí hoóiyoré Bangladecór torfóttu lis ókkol maiggé. Lis híyan Bormát zonor baade Bormár militeri hókumote lis híyanoré taakid gorí, lis híyan mutabek Bormár manúic hozon, éttun kosurmon atongkobadi hozon, Bormár noói hozon, iín milaiyóre lis ekkán bair goijjé. Fúañre fúañre tin fejor ekkán elannama zahér goijjé. Elannama híyanor mazé hoódde ki buli hoilé, eçé Bangladecór torfóttu lis diyé dé híyan mutabek eçé hodún manúic Bangladecór noó. Ar Bangladec edde Borma dunú dece miliyóre ettefakor sáte Rohingyar wotón wafesir ham goríbou. Dusára oinno honó decór hát rifarecón yíanor mazé kobul nogoríbou. Eén hoiyóre Bormár torfóttu zahér goijjé. Yárbaade Bormár torfóttu lis diyé dé híbaré abar Bangladecóttu inkar goijjé. E tripol arsir zimmadar Mizanur Rohmane hoódde ki buli hoilé, Bormár torfóttu diyé dé sorang híbaré kobul gorá nozaibóu, íbaré añára inkar goijjí. Yárbaade 2017or fore Bangladecót mazé toitta sáhara loi táikke dé 12 lak manúic. Yárbaade Bangladecót aáiyoré gura fuain súain óiye dé úun milailé aró baribóu dé. Eén hoiyóre nizor moncáre zahér goijjé. Yárbaade UNHCR torfóttu Rohingya 12 lak buli hoiyóre lis uggúa zahér goijjé. Mamala yíanor babote Aung Soe Bue hoódde ki buli hoilé, Rohingya honó cúde 2017ot aiccé dé noó. 78 lóti Bormáttu Rohingya ókkol Bangladecór mazé aát asé. Endilla aát mazé 12 lakkán óito, aró bicí óibou. Yárbaade 78 lóti e foijjonto Bangladecót aáiyoré bebsá banijjo goríyoré becá-becí thiañ foicár malik boni baade Bangladecótta boni giyé dé héndilla bout asé. Bangladec zodi sóthik bábe taakid goríle Bangladecór mazé thiañ foicáwala boniyóre estániyo boni giyé dé héndilla milaiyóre aró baribóu. Yá Bangladecór torfóttu lis diyé dé héçe 8,28,824 zonor lis uggúa diyé dé. Éçe bútottu Borma hókumote 4,26,545 zonoré Bormár buli hoiyóre kobul goijjé. Éçe bútottu 3,07,507 zon Bormát táke buli hoi kobul goijjé. 4,241 zon manúicoré asami banai atongkobadi hámlar mazé cámil asé buli hoiyóre tará zahér goijjé. Aró 1,13,517 zon manúic tará hoiyé. UNor riport mutabek 2018ot riport goijjé dé hé mutabek 7 lakor uore manúic Bangladecót rifuzi boinné dé. E mutabek riport banaiyóre ehón foijjonto manúic híinoré wafes dibállai mouka nobone. Éloti aziya 9 bosór mula Rohingya ún Bangladecór mazé toitta sáhara loi táikke. Yárbaade gura fuain súain ói baadeu aró baijjé dé asé. Rifuzi kemor mazé join operecon mari total 12 zon manúic dóijje dé héttu. Háñt zon maincóre ziyól maijjé, fañs zon maincóre bon goijjé. 16 APBNe rifuzi kemor mazé liding goríyoré waran nilé dé héndilla asami ókkol fañs zon maincóre dóijje. Yárbaade onlainot zuwa kéle dé héndilla háñt zon maincóre dóijje. Ze háñt zon dóijje héçe bútore kissú fulicor kanunoré nomane dé héndilla manúic asé. Úunoré, e háñt zon manúic úunoré adalotottú ziyól maijjé. E operecon íba goto giyé dé Zulai macor 16 tarikor din 2টাttú cúru goríyoré háñzoinna 6টা 50or mazé hótom goijjé. 16 APBNor zimmadar Muhámmod Kaisar Cíkdaror soddarir tole 105or háit zon reb, fulic ar nicár dabar mutallek taallukat asé dé héndilla adikari só milaiyóre e miconna solai loi giyé dé. Dóra háiye dé héçe bútor ziyól háiye dé 6 mac ekzon, waran nilé dé sair zon, oinno mamela loiyóre mamela háiye dé tin zon. E fañs zonoré aini karwai goríbar kucíc gorér. Yárbaade onlainot zuwa kélaiyé dé hókumotor hamoré distab goráiya háñt zonoré ziyól mari félaiyé. Kemor mazé soler dé kraim inoré rukíballai Bangladecór hókumotor torfóttu rifuzi kemot CC kemerar fúañre fúañre aró fulicor tadad barai félaiyé. Hé mutabek ehón tará operecon gorá cúru gorí diyé dé.